Bupati Gianyar, I Made Mahayastra maserod ngaba montor, dugas ngandeng kurnane mara nglewatin jalan di tengah umahne, pas ningalin TPS 3R, Kamis 6 Januari. Aget sing matatu. Sebenehne Mahayastra ngaba montor ninjau program pembangunan TPS 3R apang aluh ke lokasi. Ia dampingina ajak Sekda Gianyar, Wisnu Wijaya. Kepala OPD-ne masih milu ngaba montor. Apa buin lokasi TPS 3R di paek ajak umahne sing matanan gati Bupati ane menikin KLX maserod di tengah rurunge ane marabat beton. Aget sing bupatine sing matatu. Ia lantas ngidang ngelanjutang acara. Rencanane Bupati Mahayastra nelukin pembangunan TPS 3R di Gianyar. Tongosne ada di Desa Bakbakan, Petak Kaja, Tampak Siring, Keliki, Bukian, ajak Melinggih, ken revitalisasi TPS 3R di Desa Taro. Bupati Mahayastra ngarepang apang program TPS 3R ngranang Gianyar lebih sehat, lebih kedas, lebih aman, ajak lebih nyaman. Apang ada masih manfaat ekonomine ken masyarakat di desa. Ane penting, tetep masyarakat apang sadar ngurusang luu. Tim Bali Express ngelaporang.